Kapani takuk di bukuk sang ang tong di kemot som non loge sop somin tong yang norok bekereng nai dini hai no hai tangnai 24 tarik ni salo o dino orange festival choli tong mani uttor bormora edisi police o khobjak nai mosam tibali kami bo ar jaga norok sabiman khana uttor orange festival o somoyono mela naina hne phene rok rang fek tei phainai rang khoros khailai mani pelekha komla pelekha kabangma dal bidal je mani ma jaga no borok khoros khailai khana phiaba saimia borok tamo nakha o doan dani oro ani yangon rok nui man khana teijak abo 500 rupees 500 taka nut abo kintu real dia abo fake nut abo 500 taka sini oh tebal kami ini no ang mung salia jetu bokisa mana kemam balajago ang lasikane bini bohini oro khoros khaithangka boto committee aroni volunteer ba bokrei nge bihi ko duana suk tongo ke bo asamse bo o rang nokol tinai khoros khaika bini duano ke 500 taka nut rang bo rikha khoros ta besek khaika ba saimalia ke ba orang no boreka tabo bor niago ang khobor mane ang tini mafaika omno puruna bagainya tabo ani rang tongo 500 taka bono nang nono puruna om ani rang real real nani di besek difference tong aw phiaba om real nurabo nongko ob real aw kintu nokol fake kisa hojak tong medi kapan takut ibu kusong om hai tabo akari tongo rang fake teiwei je mani painai omai kisa je kuno nur pasa chiming ya 200 rok tongnai 500 100 omai kabang mano bo tei mano haina haisi oke sudah 500 chiming ya sudah 500 fake nur no tei bai chiming bo guri ya kabang ma tei mano bo 200 taka nur 100 taka nur 50 taka nur omai tei mano kisa naroni rang bai mili ya kisa or jaga o blengon rok nugnai Mahatma Gandhi ni mangpli nugnai oro krei phiaba kintu real rangong khe nok nugnai abo ta norom saimano tabo masakha abo khe real rang oro Mahatma Gandhi ni mangpli nujak tongo haino abo or khe krei ke ar jaga Mahatma Gandhi ni thik bini ganda 200 taka hi sujak tongnai ngai 500 taka sujak tongnai oro khe krei oro 500 taka bo krei Mahatma Gandhi ni bo krei narok je khaidi je kuno manai narok je dogan narok ba je kuno dogan narok chiming ya rang rok sebai mane bukrai khaigirdi hnai rang 500 taka je kuno nut man thangke kisa check khaidi jodi se Mahatma Gandhi ni mangpli korei ba 500 taka je kuno 200 taka ding nonori 500 taka deri 100 taka deri kisa o rang ni mari joti kring hangke abo fake na hnai na one shot di haisi kok no kisa hojak tong de kapan takuti buksong oro kaisa ya o tebale kami ne chai jona te 5 jona hnai ang khanabo borok ni aro thangmani borok nokri kha borok tangnai borok ba haba ongkhar janai ba borok haba thangslap ka ang slaplia ya ba ang khoroksani nukong ang thali tabok slap kha nukha rang fake manmani tei nukung kai thamni aro ka ang nuk malia borok thangka nong ko haba thangkaban nono phunuk malia borok bo komla phalmani o komla phalthani bo 500 taka teinai khoros customer no sini borok nai borok saiman kha borok sini borok hnai o sini ya nugya ba asuk dikel samalia borok bo samalia sini liya romi malia oke anbagai no kisa hojak ungdi hnai jotono lukrono kisa Mrs. Koimung ani channel bising tai jotono kisa hojak ungdi hnai normasao obo kintu hotel oke asu jartai nang maisna tini ni bagai jotono hambai kisa hojak bai di jotono hambai kulungka